hacer 4 tipos de slime. Para eso necesitamos Fairy y maicena. Echamos 2 cucharadas de maicena. Y luego echamos unas gotitas de Fairy. Ahora lo vamos a amasar. Un poco más de Fairy. Vamos a echarle un poco más. No ha salido, pero ha salido plastilina. No se estira, se rompe. Ha salido así. Bueno, pues a mí se me ha ocurrido hacer un slime. Bueno, he visto hacer un slime con gel de baño y sal. Y luego hay que ponerlo al congelador 10 minutos. Esto en realidad es champú, ¿vale? Voy a ponerle un poco en esto. Podéis ponerle como queráis de slime. Vale, y ahora le voy a poner un poco de sal. Ahora se remueve bien con una cuchara de plástico. Y ahora esto se va a dejar en el congelador. Bueno, mira, se ha quedado como un gelatinoso. Se ha quedado un poco raro, a ver. Es que me da ganas de tocarlo, se ha quedado... Lo voy a tocar. Oh, mira, se ha quedado slime. Ah, no. Bueno, en fin, parece slime, pero no lo es, así que no lo toquéis. Vamos a dejarlo 10 minutos en el congelador. Para el siguiente slime vamos a utilizar pasta de dientes y manteca. Podéis utilizar la pasta de dientes que queráis porque da igual la marca. Y ahora echamos la manteca. Vamos a empezar con una cucharada. Hay que ponerle más maicena que pasta de dientes, porque si no se va a quedar muy líquido. Ya le he echado colorante azul y se ha quedado así. Queda como plastilina, como el anterior. No sé. Vamos a hacer un slime de maicena y jabón. Vamos a coger solo una maicena de... solo una cucharada de maicena. No pasa nada si es pequeño o grande, depende de cómo quieras el slime. Luego si empieza a ponerse el slime lo hacéis con las manos. Hemos hecho una pequeña pausa porque así es como ha quedado el congelador. Está gelatinoso, lo que pasa es que deberíamos de haberle dejado más tiempo en el congelador. Pero
Pero si lo dejáis más tiempo, seguro que os queda muy bien. Mirad cómo os ha quedado el nuestro. Este sí que es un slime que no está fallido. Simplemente se nos ha quedado un poco de manos porque me acabo de hacer este slime. Pero nada más. Lo demás es que está perfecto. Pues le he puesto un colorante amarillo y así es como ha quedado. Como plasti. Bueno, plasti normal, solo que un poquito como si se estirara, mirar. Y ya está. Así es como ha quedado, amarillo, amarillo. Y cuidado de no mancharos las manos, porque luego se puede quitar, pero a veces te pueden manchar mucho y te lo tienes que quitar y puede costar mucho. Bueno, Todos han salido como plastilina, menos el mío, que ya lo había enseñado a alguien, pero me he emocionado. Entonces he puesto jabón y se me ha olvidado poner sal, ¿vale? Y entonces me he llenado todas las manos de jabón. Y entonces lo he tenido, se ha deshecho y ya no tengo nada más. Pero bueno. bueno, y ahora vamos a juntar todos. A ver, Vamos a empezar mezclando el verde con el azul. Quedará, no ver. sé. Bueno, y ahora el amarillo. Sí, ahora el amarillo. Queda un azul un poco más clarito. Yo creo que quedará. Sí, a lo mejor queda. Está quedando un tono Están verde. quedando todos los colores. Aunque no está quedando de ningún color en concreto. Bueno, cuando se me Este arcoiris. A ver. Mirad, una mitad esta la tiene Mencia mezclando, ¿vale? Bueno, ha salido así más o menos. A mí me ha salido así. Bueno, Que es el mismo. A mí me ha salido así más o menos. A ver, a ver, tienes las manos teñidas, déjame la Entonces, esto ha caído como plastilina. Esto ha sido más o menos como un vídeo de cómo hacer plastilina. Sí, porque no Está ha un poquito salido pegajosa, nada. ¿vale? Entonces, si queréis hacer esto, podéis mezclar todos los ingredientes y hacerlo. Se hace- Porque se ha quedado un poco pegajoso, se ha quedado muy slimoso, que se diga. Mirad cómo me ha quedado en las manos. Pero yo quiero Bueno, que es sea que Y era el ya colorante hacer y me así. parece una parte divertida para teñirse las manos. Pero bueno, Así, sí, solo tiene. bueno, yo creo que va a quedar verde. Porque ha mira, quedado como plasti. ya me había librado yo del pegamento y ahora me pongo todo. Ha quedado un verde así. Sí, un verde. Pero si lo removemos más, queda verde. Sí. Verde de este tono. Sí, porque. Bueno, yo he hecho el amarillo y más o menos se te van a quedar las manos así si te pasas de amarillo. Así colorante. que, sí, vosotros no de lo hagáis en un colorante, sitio donde ¿vale? no tengáis para lavaros las manos. Eso hay que decirlo lo primero. Bueno, no. Lo primero. Porque luego no se Y va. luego tenéis que... Es un sitio donde tiene que estar limpio, porque hemos, fuera de cámaras, todo esto estaba patas arriba, ¿vale? Y entonces han pasado muchas cosas fuera de cámaras. Pues al final ha quedado verde. Dios, Crazy, suscribiros al canal. Darle a like y suscribiros. Vamos a Comentar Y activar la y campanita campanita. para no perderos ninguno de nuestros vídeos.